Mat an traoù ganeoc'h ? Deuit, chakot amañ 'tal an oaled. Yeah, a-wel zo hiziv. Met komzet dousach, ar vugale zo aet da gousket a-benn ar fin. Oh, mamm Doue, me foupon yaouank-korr zo unan a lav atav. Tout an dever mailhoñ etre ma divrec'h. Ah, trawalc'h a draoù. Petra 'po ma mignonez ? Un tasad gin tomm 've mat ? Setu. Mat eo ? Lakaet 'm eus ur louead kanell hag dornad mouar ha flamboez krik kure ar rest. Selaou 'ta, me zo e stammat un tok evit ma mernellig. Brav eo ar klann soñjet ganeoc'h ? Me 'meus prenet jod Fañch. C'hwi 'oar an hini chom kostez al lanneg vras goude ar pont. Nerzh ur sapre farser ma lâr deoc'h. Atav e c'hoarzhit d'ur vugale. Ur wech en doa lakaet ma mab da grediñ e sañset oa Robert Goaption pep wech e vegelien. Ur porcher oa aet fuloret. E lost trankil 'm eus lâret da Fañch. A oe c'hoarzh kuzh. Hiziv 'oar arru mab pep wech e wel un tammig bennak. Penaos 'ma ho pugale c'hwi ? Peseurt gwelet ar mare ? Mont a reont da c'hoari en tu all d'ar vro. Ya, kompren a ran. Bugale zo jentil-tre. Sevel atav Antonio Charmes, ur plac'hig kozh ha neuze speredek. N'on ket deus Erlas pep blez. Lâret oa bet dezhi ho mab oa tamm sot diouti setu sevr eo heuliad an ger bras a bet er studio. Chañs 'peus o timiad ar peizant. Kement a soursi ivez, gortoz mat an en-dro ma gwaz. Dreist-holl pa vez fall an amzer en noz-mañ. Spi 'meus miret choazai labourerion pe un artisan bennak, ur kaminer pe ur paotr. Re an aour sonet. Re ar labourer. Chom ganeoc'h tostik d'an Ne chouejen ket ar martolod. Bepred voyajen ar Rodañ ar bourked deus Trefout yaouank e labourat dija. N'en anavezjont. N'anavezont. Hag e baotred diwezhañ a-walc'h. Ah, achu ket ar glav. Bremañ eo sañset ar ar goulenn da vont da bar. Tosta. Crapard me parlait une piquesse. Kaouenn 'meus ur rariksañ e kousket er marchosi, dor an ebet.